Dalam 24 jam terakhir, tercatat total 185 kontak senjata kubu Ukraina dan Rusia di sepanjang garis depan 15 Juli 2025. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melansir, pasukan Kiev melancarkan serangan balik menargetkan 11 lokasi konsentrasi pasukan dan peralatan Rusia, 2 unit artileri, dan 5 pos komando musuh. Di front Slobodshansk dan Kursk, terjadi 20 kontak senjata, sementara di Kupiansk, 6 serangan berhasil ditangkis di berbagai titik. Pertempuran juga memanas di Limansk, Siversky, Kramatorsk, Torets, dan Pokrov, di mana lebih dari 50 serangan Rusia berhasil digagalkan. Di wilayah Novopavlivke, pasukan Ukraina menahan 23 serangan musuh. Sementara di sektor Pridniprovke, 9 operasi ofensif Rusia dilaporkan gagal total. Meski situasi masih genting, pasukan pertahanan Ukraina menunjukkan perlawanan yang solid di semua lini. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 15 Juli melansir Rusia total kehilangan 1.036.290 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh 24 Februari 2022. Jumlah tersebut mencakup 1.230 korban tentara Rusia hanya dalam sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, Rusia juga kehilangan 11.022 tank, 22.993 kendaraan tempur lapis baja, 55.147 kendaraan dan tangki bahan bakar, 30.346 sistem artileri, 1.440 sistem roket peluncur ganda, 1.194 sistem pertahanan udara, 421 pesawat terbang, 340 helikopter, 45.880 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, serta 1 kapal selam. Dari kubu Rusia, penerbangan taktis operasional, pesawat nirawak serang, pasukan rudal, dan artileri Angkatan Bersenjata Rusia menggempur fasilitas produksi amunisi, pusat perakitan, infrastruktur lapangan terbang militer, lokasi penyimpanan pesawat nirawak dan rudal anti kapal, depot amunisi dan bahan bakar, serta titik penempatan sementara untuk formasi Angkatan Bersenjata Ukraina dan tentara bayaran asing di 140 wilayah. Sistem pertahanan udara Rusia menembak jatuh 3 bom udara berpemandu dan 120 pesawat nirawak jenis pesawat. Secara total, sejak Rusia melancarkan operasi militer khusus, 663 pesawat, 283 helikopter, 69.490 kendaraan udara nirawak Ukraina dihancurkan. Juga termasuk penghancuran 616 sistem rudal anti pesawat, 24.212 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.577 kendaraan tempur sistem peluncur roket ganda, 27.356 artileri lapangan dan mortir serta 38.143 unit kendaraan militer khusus. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki tahun keempat, belum ada tanda-tanda perdamaian dua kubu. Бажаю здоров'я, шановні українці. Довгий був день. Сьогодні зустріч з генералом Келлогом. Він почав візит в Україну доволі змістовно. Ми говорили продуктивно. Я вдячний президенту Трампу за готовність підтримувати захист життів наших людей. Ця війна, вона триває тільки через Росію, тільки через бажання Путіна продовжувати війну. Затягувати її. Росія намагається зробити війну начебто новою нормою. Ніколи не можна з цим погоджуватись. Треба робити абсолютно все можливе для примусу Росії до припинення вбивств, до реального миру і гарантування безпеки. Мир можливий лише завдяки силі. Ми говорили про це з президентом Трампом, ми говорили
з представниками Конгресу. Ми працюємо на рівні наших команд України та Сполучених Штатів Америки, щоб забезпечити необхідні нам сили і засоби для захисту життів, для захисту нашої держави. Американську зброю, американські санкції проти Росії, вже підготовлений санкційний закон в Конгресі, а також щоб забезпечити європейське фінансування і підтримку, спільну нашу оборону. Українські військові, наша розвідка, спеціальні служби нададуть генералу Келлогу всю необхідну інформацію про те, що відбувається саме зараз на передовій та які нові наступальні кроки готує Росія. Росія досі має на це кошти. Кошти, щоб руйнувати життя сусідів. І не тільки України, але світ знає, куди бити, щоб Путін відчув біль. Та щоб Росія відчула потребу шукати мир. Російські фінанси на війну треба обрізати. Зв'язки Росії з Іраном та Північною Кореєю треба обрізати. Будь-яке постачання компонентів та постачання обладнання для російської воєнної промисловості треба обрізати. Я вдячний нашій команді, я вдячний Сполученим Штатам, я вдячний Німеччині, Норвегії за підготовку нового рішення щодо патріотів для України. Ми працюємо також щодо великих оборонних угод з Америкою. Зараз ще не час, щоб говорити про деталі публічно, але ми можемо разом зробити багато. Korea Utara menawarkan dukungan penuh kepada Rusia terkait perang dengan Ukraina. Moskow lantas berterima kasih atas tawaran dan bantuan yang diberikan Pyongyang kepada negaranya. Pemimpin Korea Kim Jong-un menawarkan dukungan penuh kepada Moskow selama pembicaraan dengan Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov. Lavrov menyebut pembicaraan keduanya berlangsung hangat. Ia ini juga menyampaikan terima kasih atas peran dan dukungan Korea terhadap operasi Rusia. Seperti diketahui, Pyongyang mengirim ribuan tentara ke wilayah Kursk Rusia untuk mengusir pasukan Ukraina. Negara yang dikenal dengan nuklirnya ini juga menyediakan peluru artileri dan rudal kepada tentara Rusia. Bantuan tersebut kian memperkuat posisi Rusia di medan perang. Kim lantas menegaskan kembali dukungannya tanpa syarat kepada Rusia. Ia juga mendukung semua upaya Presiden Rusia Vladimir Putin dalam menangani akar penyebab krisis Ukraina. Kim meyakini Rusia akan meraih kemenangan atas. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.